Précédemment dans Lavi Zordi Zour. Alor, sa se Neha so mama, osi koni kom Tulsi, kar li fer tro boukou zes e enn gran drama queen. Seki interesan, seki li panse Yash vinn get li. E isi, Yash vinn get so tifi. Alor, anou gete ki pou arive la. पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार है, पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार है, जान के भी अनजाना कैसा मेरा यार है। पहला पहला Ki manier, Yash? Korek, Tchatchi. Tchatchi? Pa dir mwa Tchatchi. Mo ankor zenn, mwa. Anfin, mo enn tipe vie, me to kone, dan vie karak ena bon lasous. Si, lasous gate sa. Ki to ve dir? Non, non, non. Madam Neha, mo pe ale. To pe ale tou? Wi, mo pe ale. Ale, bye. Ale, kan to pou vini? Twa, aster mo pran twa enn swin la. To res plake mem enn zourne ta? Enn zourne to res telefone, ki ena pou mwa ladan? Kit sa, rann mwa enn servis, Neha. Lev twa, lev to gro 40 la, get enn balie laba. BAWLIE, balie, pran li, pas sa isi. Mo les sa glase, tak li dan li, tchak, tchak, tchak. To'nn konpran la? Neha, to'nn konpran? Wi, ma, mo'nn konpran. Mo le kan mo vinn sa fini prop la, hein? Sinon mo konfiske sa portab la, mo garde la. iPhone, earphone, pa ki phone ankor. Fouf, la bel vi kwa. Neha, eski donn mwa mo balie, li asize fer live Instagram sa. Vinn la, ta. Vinn la. Wi, twa mem, pena personn deryer twa, vinn la. Vwazin, ki lane nou ete la? 2021. Bobok ankor peye? Non, Bobok, Yash sa. Eh, bous L, bous L! Napa pran Yash so nom dan to labous. Ok? To gete ki ler la? Wi, wi. Ena lev to pou dine la. Ale, al lakaz, mo pou donn doudou. Ale! Ale! Move perver. Twa. Eta enn louvraz to pa kapav fer ta, Neha? Ena beze la, tigit to pa save mwa. Fouf. Tchatchi Sweety so garson pou vini la, li pou vinn kot nou la, nek gete. Pran lexanp, enn garson intelektiel, travay dan biro, ek so aircon, al so bann, fer so bann spor, ed so mama lakaz kwi manze. Twa, nanye. Mo nepli kone ki pou pe swagne, enn zanfan oubien enn vas. Mo pa kone momem. Fouf, rann mwa enn servis, Neha, rann mwa enn servis, li pou vini taler la. Konport twa inpe bien ek li, hein. Silteple, konport twa bien. Koz inpe pli bon franse. Deza sa Sweety la, li kontan koz mo koze, li kontan fer mo palab, li kontan gete ki mo mete, pa mete, fer parey. La, si li kone mo tifi enn gro pares koumsa, move problem, move laont lor mwa sa. Li si enn fam koumsa, enn garson bizou, bizou. Isi, mwa pa kone. Fouf, mo nepli kone ki pou fer, Neha. Bann zanfan zordi, mo dir twa sa. To papa si mwa, to pa kone kot mo ramase sa. La, fer, pa kouri, pa fer, parey, mo fatige ek sa. Ni, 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 bizou. Ah, mo bizin aste enn bizou. Eta, Neha! To pe met sa so leta, so leta, hein? Al ouver sa laport la, rann enn servis! Fouf, li anmerdan sa madam la. Oui, s'il vous plaît. Zot inn bizin fini kone kisannla sa. Wi, Tchatchi Sweety so garson, Jagdish. Ki li pou fer sannla, nou pou kone lasemenn prosenn dan notre prochain épisode. Boy Beats.